Κολλήσεις γιατί δεν γράφει και στο chat. Δεν ξέρω, γνωρίζεις τι αδερφές σου πέθαναν και εσύ κοιμόσαι να πας out. Drunk as fuck. Πρέπει να μην έχει audio Έχει. και δεν μπορεί να μιλήσει. I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and just share some moments that we'll never forget, for the sake of my sisters, and you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, alright? Κάτσε λίγο να καταλάβω τώρα, ρε φίλε. Η αδερφή του Ναι. πήγε στο πάνω όροφο την ώρα που ο αδερφός του κοιμόταν επειδή είχε... Ο αδερφός του, ναι, κοιμόταν επειδή είχε πιει ασφάλεια. Ναι, προφανώς. Δεν το δεν ενδιαφέρει και πολύ. Ας την ξέρα, ξέρω εγώ, τέρμα respect. Πούτσα, ξέρω εγώ, μέχρι θανάτου ο αδερφός μου είναι κάτι κοιμάται. Δώσε μου πόνο. Δεν μας νοιάζει. Ένα μπρο. Blackwood Pines. Κάτσε ρε φίλε, τώρα είχες φάει σκάλωμα. Awesome landscape. Μη σποιλάρεις αν έχεις κάτι για το μέλλον. Αν είναι για το μέλλον μη σποιλάρεις. Αν ήταν για το μέλλον θα σου έλεγα ότι... what? Memento Mori, πρώτο κεφάλαιο. Ελπίζουμε ότι θα τελειώσουμε όλα σήμερα αν πάει καλά. Sam, Hannah's best friend. Τι σημαίνει diligent? Δεν ξέρω. Considerate και adventurous. Και σίγουρα όμορφη. Ας δώσουμε ό,τι μπορούμε. Εντάξει, δεν θες να μου κάνεις 50 tutorial. Δεν έχω καταλάβει πώς να πιάνω αντικείμενα. The gates are busted, climb over. Πάρε τον μπούτσο μου, πάνε The παλού. gates busted, okay. Okay. Safe. Αυτό είναι το save δηλαδή, φίλε. Δεν ξέρω τι είναι διαφορά του safe με το και απλά πας από μια πλευρά στην άλλη. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Φύγε με το κεφάλι κάτω, καρφωτή. We made it. Σκαρβαλώσαμε. Έλα, μην το κοιτάς, έχεις κάνει το μεγαλύτερο τέτοιο. Το μεγαλύτερο δρόμο. Πάμε προς τα μέσα. Αυτός που σε κοιτούσε ρε φίλε, πώς έφτασε εκεί? Ποιος? 3 φορές πιο γρήγορα από σένα. Ποιος με κοιτούσε? Έρας πλέον ανέβεις. Ω! Βλέπεις τι έκανες, κουνήθηκα. These nuts! Με το που έρθει βάρα το κλωτσιά. Και όπου πάει. Γιατί σου την μπάλα που θα πετάει ρε φίλε. Here, take these nuts and leave. Χάρη, κοιτάζεσαι το ζώο.
Άμα δεν πάει καλά η φάση μπορεί να ταΐσεις και άλλα πράγματα σαν. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, εδώ είναι τα totem που μας δίνει. Death totems, danger loss, guidance και fortune. Δεν έχει delay το stream, Κώστα, γράψε άμα θέλεις. Μη φοβάσαι. Και αν έχει delay είναι πολύ μικρό. Πάντως να ξέρεις, άμα ξεχνάς να πατήσεις το κουμπί το enter, πάτα το. Λοιπόν, σε παρακαλώ, μου έδωσες πριν το totem, μην μου κάνεις tutorial πάλι. Get it. Okay. Guidance. Φτάνει με το tutorial. Έχω δει πάρα πολλά. Πιάσε τα What is this? και σφίξ τα Μάλιστα. Δεν μας πειράζει. Ό,τι και να είναι. Τι ήταν για να βοηθήσω. Δεν έχω δει, δεν είναι. Ωραία. Design. Θα προσπαθήσω να κάνω interact με ότι... The past is beyond our control. Δεν ξέρω ποιος χρειάστηκε αίμα ή πολυμπογιά για να βάλει ένα lead point απλά. Chris, you here? Chris. Bag's here. Where are you? Not in the bag, are you? Hello. Λες, Do we have λες να είναι στην τσάντα. Hey. Μη γίνεσαι σκύλα ρε φίλε και το πιάσεις. Maybe I shouldn't know about Chris's stuff. Πολύ καλό. Chris, Όχι, όχι. Sam, hey, you made it. Is this mine? Όχι. Κρίμα. Sam, methodical has a crush on Ashley, protective, humorous. Oh, so Protective. I found something That's fun. kind of amazing. Όλα καλά. I'm not going to tell you. You got to see for yourself. Come on, it's this way. where? Right around here. I'm going to blow your mind. Ξεκολλά. I'm gonna blow your mind. Έχω πάρει ένα παιχνίδι. Έλα. Ta-da! Pretty rad, right? Yeah. Ντύπησα πες να μην κατάλαβα τίποτα ξέρω εγώ. These beauties. Beauties is not the word that comes to mind. Why is this even here? What do you mean? Χρησιμοποιώ τα controls. Τα additional controls. What the hell is a shooting range doing at the base of a ski lodge? Dude, have you ever met Josh? Δραστηριότητες. Yeah. He's πούμε. like Grizzly Adams or something. Wanna try? No, you go ahead, Grizzly. All right, Please. here goes. Καταδρομέας αυτός, Wow, nice shooting, Tex. All right. Ότι πας μπορεί να παίξεις και την ηλεκτρά μετά. I'm gonna go ahead and guess it was a wild Electro. case of beginner's luck. Nah, Έτσι I με don't τα think σπαθάκια so. για να κόβει τα πάντα όλα. Από πού που ηλέκτρα. Το βλέπεις τώρα για γυαλιά. Well, Like we're in anybody Colombia, and yeah. their brother Failure can shoot a reference. bottle that big, that close. Δώσε πόνο. Όχι. Γιατί ρε φίλε, δεν βλέπεις. Πώς είναι. Ξαναδώσουμε τη Χάνα. Μπρε πάρα το ξεκόλλα μου. Nice shot. Your ass just got sacked. Hey, sharpshooter, a ride's coming.
wait, I'm just getting the hang of this. Come on, Chris, the cable car. Μήπως να το χρειαστείς αυτό, αργότερα. Όχι, Ήδη να μπει τώρα. It's definitely weird coming back up here after a whole year. Yeah, I swear, the moment I got here, it just all came flooding back. Year goes fast. Oh man, look at this. Nice. Think we'll get a visit from America's Most Wanted? This place is so nuts, huh? Oh, come on. This place is abandoned most of the year. Nobody comes up here. Εγώ τίποτα να έχω έτσι. It must be really hard on Josh. I don't know how he keeps it all together. That'd be a wreck. Well, we're all just gonna have to keep an eye on him. Hey, that's weird. Door's locked. Yeah. Josh wanted us to keep it locked, to keep people out. He said that? What people? I don't know. He said they found people sleeping in the station one time. Creepy. Μου. Δεν θα κάνεις με γυναιότητα. Όχι, And I thought the car was closer. Δεν Guess we είναι. gotta wait. I'm starting to get the appeal of killing time at the shooting range. How long is this gonna take? It's a big mountain. Yeah. So beautiful in the day, but at night just feels Νομίζω πως έρχεται, δεν να κάνουμε τόσο θέμα. sleeping giant. You gonna publish? What? Your pretty poem. Sleeping giant, Blackwood Forest. Oh, shut up. Πάνε σπίτι σε καλύτερο στον viewer. Μην χτυπείς κάποιον. Γελάμε. Μισό λεπτό λίγο, στρίβω τώρα. Θα περιμένεις γι' αυτό. Μισό λεπτό λίγο, μισό λεπτό. Πώς το ρημαδάκια. Μισό λεπτάκι. Πιο ψυχράκης είναι έξω στο παράθυρο. Yeah, well, I was gonna Hey. stay here and catch some disease, but Φύγε από εκεί. Τι κάνει κάποιος κόρφος εκεί πέρα, ρε. €1. What the fuck. Εκεί. just like going to the prom. Αυτός ο μαλάκι. Here you go. Right. Adventure begins. Oh, this was the right thing to do. I think I'll get everyone together on the anniversary. I mean, Josh seemed really pumped about us all doing something, didn't he? Yeah, no, he definitely did. Κώστα είσαι μέσα ακόμα και δεν γράφεις μεγάλη ντροπή, στο λέω. Good, good. It's hard to tell from him, and I'm kind of worried. No, it was a good idea. I hope everyone else feels the same way. We're all here, aren't we? Thanks, bro. Good talk. You know what? Let's just stop talking about what happened and enjoy the trip. You know what? You're right. You know how Josh and I met? No. Third grade. Josh sat in the back of the room. Έλα, I έσω sat τους in το... front. We didn't even know each other existed. But the kid sitting Μπορώ να next σου to πω τι Josh έσω τους started κουράκι. strap snapping the train Ναι. car on the Ναι. girl in front of him. Ναι. So the teacher Αυτό. made him move to the front, where I was sitting. Okay, So I got moved to the back. The fun bit of information. And next to Josh. That's how we met. And became friends to this day. match made in heaven. If it weren't for the fact that Πώς Jesus είναι αγόρι μου, συνάδελφοι τώρα. really like Δεν φτάσουμε τον κόλλο μας. years early, that Πού κατοικήσαμε τίποτα. low-cut shirt that showed up for training prom, Τι βγάζεις τον κόλλο σου. no, you could be riding in a school car alone. Right now, Σήκω, σήκω, κάτσε. we're talking to some other person entirely. Όχι, ρε. Boom. Butterfly. Θες καφέ, θες κάτι, δεν έχει, γι' αυτό σου λέω. Ο κριτικός είναι έτσι. Όχι. Δεν κάνει πια. Δεν κάνει.